Laga mi cuminsa na bisa infrastructuralmente, mi ta bishita scol, mi ta wak e ta grandisimo. E bon noticia ta cu m'a haya un e-mail siman pasa di DOW cu nan ta entrega mi e rapport cu nan a hasi opname na 2023/2024. Esey ta bisa si cu un aña y mey despues e situacion, si e scheur ta asina grandi, of cu ta mas grandi, pero mi ta bay haya di scol primario. Berdad, mi ta haya bon feedback di locual cu ta klasgrootte. Mi ta haya tambe, mi ta topa tambe cu hopi reto na di diferente spectrums, pero tambe taalontwikkeling ta un reto hopi grandi, hopi scol, mas hopi scol mes ta geef aan cu mucha nan no por papia debido, nan no ta bisa zinnen, nan ta bisa palabra, dus taalontwikkeling ta un reto hopi grandi. Mi kier pa como comunidad nos para keto n'esaki, paso juffrouwnan, gobierno, por bay hasi di nan banda, pero mayornan tambe mester yuda. Shonan, ora boso baby nace, purba na no laga nos muchanan ta mucho tras di screen y tablet so. Papia cu nan, comunica cu nan, nos tin un reto inmenso y kico esaki ta significa aki 10 aña, ki comunidad nos ta creando, shonan? Anto, esaki ta un retonan cu mi ta topa cu ne, pero tambe en berdad e retonan di hopi diferente spectrums, no? Autismo, y tin diferente sorto di autismo, por ehempel, awendia. Locual cu nos a hasi ultimo un aña, nos a purba empodera MDC bastante, cu psycholoog, cu opvoedingsondersteuners, cu logopedista, nan a yega un acuerdo cu EOZ, pero nos no ta unda nos kier ta ainda. Nos falta pa cana, y mi no ta bisa tampoco cu un departamento ta bay por tin solucion pa tur cos. Nos a purba awor aki nan a base di cual cu ta retonan cu nos ta encontra, purba awor aki traha un maneho di zorgstructuur, manera nos ta bisa, locual cu tin hopi cos ta hunga un rol. E ondersteuning den klas. E klas di scol, scol hopi bia ta bisa nos, nos no tin fondo pa klasassistent. Problema tambe ta cu ora cu nos bay wak den begroting di e stichting nan, nos ta kom achter cu si tin espacio, pero nan no sa, pasobra no ta tur luna nan ta haya un uitdraai financiero. Awor cu diabierna ultimo m'a hasi peticion na Financiën y Duos, pa nos cuminsa duna cada 3 luna nos stichting nan un update di ki begroting nan tin, pa ora cu nan tin necesidad pa pone un hende den klas, nan mes por wak di biaha. Tur e cosnan aki no tawata existi. Y mi no por caba di comprende cu e situacion aki tawata tanto aña asina, no? Kiermen, nos ta purbando awor aki na mas cu ta posibel pa duna, mas precisa crea e randvoorwaarden, pero e retonan ta grandi y nos a purba kom tegemoet salariering di e docentenan, nos no ta cla ainda cu esey. Nos a inicia trouwens cu e fase 2 di deliberacion, nos a sinta na maart cu e sindicatonan, awor aki nan ta bay tin un vervolgmeeting cu nan. Salaris no ta tur cos tampoco. No? Nan mester steun, nan mester siña con pa atende cu e mundo di awendia, pasobra ta un challenge pa nan tambe, si como mayor mes, bo tin challenge na cas, di wak influencia cu tin riba social media riba nos muchanan, pa nan tambe tur dia nan ta bin cu algo nobo. Nos tambe a anuncia un serie di workshops cu tambe ta tuma lugar, desde aña aki cu nos cu tambe yama Learning Cities, den diferente districto, diferente topico, nan tambe tin oportunidad pa nan por haci workshop, training, riba diferente nivel di educacion, pa duna nan, pa empodera nan tambe, pero e ta nos na Aruba, nos no tawata bon nunca di planifica y atende debido na ora cu cos cu nos tawata confronta cu ne. Y mi tin cu bisa cu retonan cu nos tin den educacion awor aki no ta na Aruba so si, no? E ta rond di mundo y nos tin cu para hunto pa locual cu tin cu wordo asina.